Mae heddiw yn Sul y Blodau, a dechrau'r wythnos fawr. Mae'r gwasanaeth heddiw yn dechrau gyda hanes ymdaith fuddugoliaethus Iesu mewn i Jerusalem, a hynny ar gefn Asen, a'r tyrfaoedd yn ei groesawu yn bloeddio Hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Ond wrth ddarllen yr Efengyl, fe welwn mor gyflym y barn y tyrfaoedd yn newid, ac mae'r floedd o groeso byddarol yn troi o fewn rhai dyddiau i groechlefau'n byddarol yn ei wrthod. Croeshoeliau'r ef, croeshoeliau'r ef. Mae gwasanaeth Sul y Blodau yn dechrau a llawenydd gorymdaith Iesu mewn i Jerusalem, ond mae'n gorffen a dwyster croeshoeliad Iesu tu allan i furiau'r ddinas honno. Petai hi'n sul arferol, a ninnau wedi cwrdd yn yr eglwys heddiw, fe fydden ni wedi dechrau'r gwasanaeth yn y neuadd, gyda bendithio'r croesau palmwydd a'i dosbarthu, cyn i ni orymdeithio gyda'n gilydd o amgylch y cilgant dan ganu. Gweitha'r modd, nid oes modd i ni wneud hynny eleni. Felly, os oes gennych hen groes balmwydd o'r llynedd wrth law, efallai bydd yn syniad i chi ei gosod mewn man amlwg yn eich tŷ heddiw, a chadw hi yno yn ystod yr wythnos fawr. Neu, fe allwch chi osod y podlediad hwn ar pos, a mynd allan i'r ardd i dorri brigyn o un o'r llwyni, wedi'r cyfan, torri canghennau o'r coed a wnaeth y dyrfa wrth groesawu Iesu, nid o'r rheidrwydd canghennau palmwydd. Geiriau o Salm 118. Agorwch byrth cyfiawnder i mi, do finnau mewn a diolch i'r arglwydd. Dyma borth yr arglwydd, y cyfiawn a ddaw i mewn drwyddo. Diolchaf i ti am fy ngwrando a dod yn waredigaeth i mi. Y mae'n wrthododd yr adeiladwyr a ddaeth yn brif gonglfaen. Gwaith yr arglwydd yw hyn, ac y mae'n rhyfeddod yn ei golwg. Y darlleniad o'r unfed bennod ar 20 o Efengyl Matthew, yr adnod gyntaf hyd yr unfed ar 10. Pan ddeithant yn agos i Jerusalem a chyrraedd Bethfage a mynydd yr Olewydd, anfonodd Iesu ddau ddisgybl gan ddweud wrthynt, ewch i'r pentref sydd gyferbyn â chwi, ac yn syth fe gewch asen wedi ei rhwymo ac ebol gyda hi. Gollangwch hwy a dewch â hwy ataf. Ac os dywed rhywun rhywbeth wrthych, dywedwch, y mae ar y meistr ei hangen, a bydd yn ei rhoi ar unwaith. Digwyddodd hyn fel y cyflawnid y gair a lefarwyd trwy'r proffwyd. Dywedwch wrth ferch Seion, weled y frenin yn dod atat yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn ac ar ebol, llwdn a nifail gwaith. Aeth y disgyblion a gwneud fel y gorchmynnodd Iesu iddynt. Deithant ar asen ar ebol ato, a rhoesant ei mentyll ar ei cefn, ac eisteddodd Iesu arnynt. Teinodd tyrfa fawr iawn ei mentyll ar y ffordd, ac yr oedd eraill yn torri canghennau o'r coed ac yn ei teinu ar y ffordd. Ac yr oedd y tyrfaoedd ar y blaen iddo, a'r rhai tu ôl yn gweiddi, Hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchaf. Pan ddaeth ef i mewn i Jerusalem, cynhyrfwyd y ddinas drwyddi. Yr oedd pobl yn gofyn, pwy yw hwn? A'r tyrfaoedd yn ateb, y proffwyd Iesu yw hwn, o Nazareth yng Ngalilea. Gogoniant glod ymoliant a faf o Christi ti, adleisia blant dy henw mewn sain o synaci, tyd i'w brenin Israel mab Dafydd a dwyt ti, yn enw Duw yn fod ein brenin
Adleisia plant dy henw mewn sain Hosanna ci, cam deifas ar anylion afmaldi ananeb, ar holl greedig bethau a etif ag un lle. Glogoniant glodamoliant afafo Christi ti, adleisia plant dy enw mewn sain Hosanna ci. A'i pobl ar her breiad o flaen ar palmwydd glan, a ninnau a offramwn ein gwefi mawlathan. Gogoniant glodamoliant afafo Christi ti, adleisia plant dy enw mewn sain Hosanna ci. I ti gyndyddio faint cyflaenent fawl a thlod, na ni yn awr a ffolwn yn frenin uwch yr rhod. Gogoniant glodamoliant afafo Christi ti, adleisia plant dy enw mewn sain Hosanna ci. Derbaniais daimoliannau o derbyn yma nawr, weddiau dy ffymloniaid yn dirion frenin mawr. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thrigaredd. Bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly cyffeswn yn ostyngedig ein pechodau, ger bron yr holl alluog Dduw. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, meddaiain i'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Y colect ar gyfer Sul y Blodau. Holl alluog a thragwyddol Dduw, anfonais dy fab ein hechawdwr Iesu Grist wrth gariad tyner at yr hil ddynol i gymryd ein cnawd ac i ddioddef angau ar y groes. Caniatáu ni ddilyn esiampl a'i mynedd a'i ostyngeidrwydd.
a bod hefyd yn gyfrannog o'i atgyfodiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi yn undod yr ysbryd glân. Amen. Amlygwch yn eich plith eich hunain yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. Ei fod ef erioed ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydreddoldeb a Duw yn beth i ddal gafael ynddo, ond fe'i gwacodd ei hun, gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd dynion. O'i gael ar ddull dyn fe'i darystyngodd ei hun, gan fod yn ifydd hyd angau. Ie, angau ar groes. Am hynny trad yr chafodd Duw ef, a rhoi iddo'r enw sydd goruwch pob enw, fel wrth enw Iesu y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddaear a than y ddaear, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant Duw Dad. Ymlaen, ymlaen, mae'r chogan awr clyw groch o san ar dyrfa fawr. O afwyn Iesu, dos ymlaen dros gannau gwydd a gwisgoedd tain. Ymlaen, ymlaen, mewn breiniol fri a llariau frwys gydd angau di. O gris gorchfyga handarim bechodau'r byd ac angau llym. Ymlaen, ymlaen o frenin mawr, mae'r nefoedd oll yn plygu nawr, gan syllu ar y feddyn fydd gerbron anfeidrol a berth drud. Ymlaen, ymlaen, mewn y rhwysgef clai, mae'r ymdrech o lafynesau, y tad ar fisglau'r orsef sy'n disgwyl ein einiog fri. Ymlaen, ymlaen, mewn breiniol fri, a llariau frwys gydd angau di. O plyg dy benni farwol boen, dring orsef Duw ddihallogoen. Dioddefaint ein harglwydd yn ôl Sant Matthew. Ar yr ŵyl yr oedd y rhaglaw yn arfer rhyddhau'r dyrfa un garcharor o'i dewis hwy. Ar pryd hwnnw yr oedd garcharor adnabyddus yn y ddalfa o'r enw Iesu Barabas. Felly, wedi iddynt ymgynnull, gofynnodd Peilat iddynt, pwy a fynnwch i mi ei ryddhau i chwi, Iesu Barabas yn ta Iesu a elwyr y Meseia? Oherwydd gwyddau mae o genfigen y traddodasant ef. A thra oedd Peilat yn eistedd ar y brawdle, anfonodd ei wraig neges ato, yn dweud, paid â chael dim i'w wneud ar dyn cyfiawn yma, oherwydd cefais lawer o ofid mewn breuddwyd neithiwr o'i achos ef. Ond perswadiodd y prif offeiriaid a'r hiniriaid y tyrfaoedd i oddyn am ryddhau Barabas a rhoi Iesu farwolaeth. Atebodd yr rhaglaw gan ofyn iddynt, pryn o'r ddau a fynnwch i mi ei ryddhau i chwi? Barabas, byddent hwy, beth yntai am naf a Iesu a elwyr y Meseia? Gofynnodd Peilat iddynt. Atebasant i gyd, croeshoeli'r ef. Ond pa ddrwg a wnaeth ef, meddai yntai, gweddasant wythau'n uwch byth, croeshoeli'r ef. Pan welodd Peilat nad oedd dim yn tycio, ond yn hytrach bod cynnwrf yn codi, cymerodd ddŵr, a golchodd ei ddwylo o flaen y dyrfa dweud,
Yr wyf fi'n ddieog o waed y dyn hwn, chwi fydd yn gyfrifol. Ac atebodd yr holl bobl, boed ei waed arnom ni ac ar ein plant. Yna ryddhaodd Peilat iddynt Barabas, a thraddododd Iesu ar ôl ei fflangelli i'w groeshoelio. Yna cymerodd milwyr y rhaglaw Iesu i'r praetoriwm a chynnill yr holl fintau o'i gwmpas. Wedi diosg ei ddillad, rhoesant glogyn ysgarlad amdano, plethasant goron o ddraen o'i gosod ar ei ben a gwialen yn ei law dde. Eithant ar ei gliniau o'i flaen a'i watwar, henffych well frenin yr Iddewon. Poerasant arno, a chymryd y wialen a'i giro ar ei ben, ac wedi iddynt ei watwar, tynasant y clogyn oddi amdano, a'i wisgo ef a'i ddillad ei hun, a mynd ag ef ymaith i'w groeshoelio. Wrth fynd allan, daethant ar draws dyn o Geirene, o'r enw Seimon, a gorfodi hwnnw i gario ei groes ef. Daethant i le a elwyr Golgotha, hynny yw lle penglog, ac yna rhoesant iddo i'w yfed win wedi ei gymysgu a bistl, ac ar ôl iddo ei brofi, gwrthododd ei yfed. Croeshoeliasant ef, ac yna rhanasant ei ddillad gan fwrw coelbren, ac eisteddasant yno i'w wylio. Uwch ei ben gosodwyd y cyhuddiad yn ei erbyn mewn ysgrifen, hwn yw brenin yr Iddewon. Yna croeshoeliwyd gydag ef ddau leidr, un ar y dde ac un ar y chwith. Yr oedd y rhai oedd yn mynd heibio yn ei gablu ef, yn ysgwyd ei pennau a dweud, ti sydd am fwrw'r deml i lawr a'i hadeiladu mewn trydiau, achub dy hun, os mab Duw wyt ti, a disgyn oddi ar y groes. Ar un modd yr oedd y prif offeiriaid hefyd, ynghyd ar ysgrifenyddion a'r hynuriaid, yn ei watwar ac yn dweud, fe achubodd eraill, ni all ei achub ei hun, brenin Israel yn wir. Disgyned yn awr oddi ar y groes ac fe gredwn ynddo. Ymddiriedodd yn yw, boed i Dduw ei waredu yn awr os yw ei fryd arno, oherwydd dywedodd, mab Duw ydwyf. Yr un modd, yr oedd hyd yn oed y lladron a groeshoeliwyd gydag ef yn ei wawdio. O ganol dydd, daeth tywyllwch dros yr holl wlad, hyd 3 o'r gloch y prynhawn. A thia 3 o'r gloch gweiddodd Iesu a chef uchel, Eli, Eli, lema sabachthani, hynny yw, fy niw, pam yr wyt wedi fy ngadael. O glywed hyn, meddai rhai o'r sawl oedd yn sefyll yno, y mae hwn yn galw ar Elias, ac ar unwaith fe rhedodd un ohonynt a chymryd y sbwng a'i lenwi a gwyn sir, a'i ddodi ar flaen gwialen a'i gynnig iddo i'w yfed. Ond yr oedd y lleill yn dweud, gadewch i ni weld a ddaw Elias i'w achub. Gweiddodd Iesu drachefn a llef uchel, a bu farw. A dyma len y deml yn cael ei rhwygo'n ddwy, o'r pen i'r gwaelod. Dyn ni wedi cyrraedd dechrau'r wythnos fawr, ac wedi cychwyn ar ein taith gyda'n harglwydd Iesu Grist i'r groes. Mae'n daith flynyddol, ac eleni,
Yr ydym yn gwneud y daith hon o dan amgylchiadau anarferol iawn, o dan ymgylchiadau ansicr, o dan gwmwl, nid gyda'n gilydd fel teulu'r eglwys, a hynny yn yr eglwys, ond fel teulu'r eglwys ar wahân i'n gilydd, pob un ar ei aelwyd ei hun. Mae hyn oll yn gwneud ein taith i'r groes eledu, ychydig yn fwy dwys a dyrys, ac yn peri'r profiad fod i ni, efallai, yn fwy personol hefyd. Oherwydd, wrth i ni ganolbwyntio ar y groes, ar daith i'r groes, ni allwn ysgoi y themau mawr sy'n rhan yn atod o'r hanes, y brad, y cyhuddo ar gam, y cenfigen, yr ofn, yr unigrwydd, y creulondeb, y dioddefaint a'r marwolaeth. Mae dioddefaint Iesu yn cyffwrdd a bron pob rhan o natur ddynol ni. Y rhannau hynny a'r agweddau hynny rydym yn ceisio eu hysgoi neu eu hanwybyddu. Yr agweddau hynny sydd o hyd yn llechu o dan y wyneb, nid yn unig yn natur gyffredinol y ddynoliaeth, ond hefyd, ac mae'n bwysig i ni gydnabod hyn, y natur sydd ynom ni ein hunain hefyd. Mae'n wir i ddweud, haws i'w gweld y Judas Iscariot a'i frad yng ngeiriau a'i gweithredoedd eraill. Anos i'w gweld y Judas sydd ynom ni. Haws i'w gweld y Pedr yn gwadu Iesu teirgwaith yng ngeiriau a gweithredoedd eraill. Anos i'w gweld y Pedr sy'n gwadu Iesu ynom ni. Haws i'w gweld cenfigen y prif offeiriaid yng ngeiriau a gweithredoedd eraill. Anos i'w gweld cenfigen y prif offeiriaid sydd ynom ni. Haws i'w gweld y Pontiws Peilat yn osgoi ei gyfrifoldebau ac yn ildio i bwysau'r dyrfa yng ngeiriau a gweithredoedd eraill. Anos i'w gweld y Pontiws Peilat sydd ynom ni. Haws i'w gweld y milwyr Rhufeinig a'i creulondeb tuag at y diniwed a'r dieog yng ngeiriau a gweithredoedd eraill. Anos i'w gweld y milwr Rhufeinig sydd ynom ni. Haws i'w gweld y dyrfa wrth ymyl y groes a'i gwawdio heirllig yng ngeiriau a gweithredoedd eraill. Anos i'w gweld ein bod ninnau hefyd yn perthyn i'r un dyrfa o bryd i'w gilydd ac yn syrthio i'r un fai o wawdio. Mae'r wythnos fawr a hanes dioddefaint Iesu yn gofyn i ni gyd, wrth i ni dalu sylw ar brif gymeriadau'r stori, i dalu sylw arno mae'n hunain hefyd. Oherwydd y gwir yw, pan feddyliwn ni am Judas, neu Pedr, neu Peilat, neu'r milwyr, neu hyd yn oed y dyrfa'n gwawdio Iesu tra oedd yntau'n marw ar y groes, roedd pob un ohonynt yn bobl gyffredin iawn, yn rhannu'r un ddynoliaeth feledig am herffaith fel ninnau. Does dim modd i ni ddweud yr oedd Judas Pedr na hyd yn oed Peilat na'r prif offeiriaid yn unigolion drwg neilltuol, a defnyddio hynny esbonio eu hagwedd a'i gweithredoedd tuag at yr Iesu. Na, yn hytrach yr oedd pob un o'r prif cymeriadau hyn wedi ymateb fel y gwnaethant, nid oherwydd yr oeddent yn bobl ddrwg o'r rhan anian, ond oherwydd yr oeddent yn cael ei gyrru gan ofn. Cofiwn yr oedd Jerusalem o dan ei sang a phererinion wedi dod yno i gadw gwyl y Pasg. Roedd y tensiynau crefyddol a gwleidyddol ar ei hanterth, ac yr oedd yr awdurdodau Rhufeinig yn poeni'n ddirfawr y bydde'r wyl grefyddol hon yn troi'n chwildro poblogaidd yn erbyn ei hawdurdod estron. Felly, yr amgylchiadau anghyffredin, a'r farn gyffredinol oedd ar gerfed yn Jerusalem, oedd wedi gwneud iddynt ymateb efallai yn fyrbwyll, efallai yn ffôl, efallai yn ddifeddwl i ymuno yn yr alwad, croeshoeli'r ef. Oherwydd i bob un ildio i'w ofn a gweithredu fel y gwnaethant, fe groeshoeliwyd yr un di-eog, di-fai Iesu Grist. Yn fynych, pan mae ofn yn cydio,
y gwirionedd sy'n dioddef, pan mae ofn yn cydio, y gwirionedd sy'n cael ei groeshoelio, pan mae ofn yn cydio, y gwirionedd sy'n fynych yn cael ei gladdu. Mae dioddefaint Iesu yn dangos i ni mor gyflym y mae amgylchiadau yn gallu newid oherwydd ofn. Mae'n dangos i ni mor gyflym y mae'r croeso gwresog a dderbyniodd Iesu wrth iddo deithio i mewn i Jerusalem, yr holl chwyddio canghennau a'r bloeddiau Hosanna, yn gallu troi'n llef byddarol y dyrfa, croeshoeliau'r ef, a'i gamdriniaeth wrth law y milwyr, a'i farwolaeth ar groes. Ac wrth i ni ganolbwyntio ar y groes heddiw, cawn ein galw i edrych ar ein bywydau ninnau, i weld yr ofn, y cenfigen, yr awydd i wawdio, yr awydd i fradychu, yr awydd i wadu, yr awydd i esgeuluso ein cyfrifoldebau ninnau, ac i'w gwrthod nhw oll, a'u croeshoelio nhw ar y groes, mwyn i'r gwirionedd byw ynom ni. Y gwirionedd hwnnw a welwn yn mywyd Iesu Grist, Mab Duw, a ddywedodd wrthym, my fi yw'r ffordd a'r bywyd a'r gwirionedd, nid oes neb yn dod at y tad, ond trwodd fi. Boed i ni ddal gafael yn y gwirionedd hwn, y gwirionedd a welwn yn ostyngeidrwydd yr un a ddaeth i mewn i Jerusalem ar gefn asyn, y gwirionedd a welwn yng nghariad yr un a agorodd ei freichiau ar led ar groesbren i gofleidio eog fyd, y gwirionedd a welwn y mywyd yr un atgyfododd o'r bedd ar fore'r trydydd dydd. Dyma'r gwirionedd, Iesu Grist, y gwirionedd sy'n erlyd pob ofn a phob geideb. Amen. Y credo. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w dad, a greodd bopeth sydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei fab Iesu Grist, a brynodd ddynol ryw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei ysbryd glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac ysbryd glân. Amen. Felly, gadewch i ni droi at Dduw a'n tad nefol mewn gweddi. Dad nefol, dywedodd dy fab wrth y rhai a fynnau dewi'r dyrfa. Os bydd yr rhain yn tewi, bydd y cerrig hyn yn gweiddi. A ninnau'n feini bywiol sy'n cael ei hadeiladu yn di-ysbrydol yn ein byd, boed i ni beidio byth ag ymatal rhag cyhoeddi dy ogoniant di, amlygwyd yn wynepryd Iesu Grist. Arglwydd yn dy drigaredd, cliw ni a chymorth ni. Dad nefol, rhoes y dyrfa groeso sblenydd brenhinol i'th fab, ac eto ar gefn asyn yr ymdeithiau mewn mawr ostyngeidrwydd. Dyrodd oethineb ag ostyngeidrwydd i'r rhai sy'n derbyn anrhydedd am iddynt fod yn arweinwyr yn ein byd. Boed iddynt gydnabod mae y dyletswydd i'w arwain yn unol a ddewyllus di, gan wasanaethu a rhoi o'i hunain. Rod y ddoethineb wrth iddynt wynebu ac ymgodymu ar heriau sydd yn wynebu'r byd oherwydd y coronavirus. Arglwydd, yn dy drigaredd, cliw a chymorth ni. Dad nefol,
troi I gondemio a gwatwar a wnaeth y dyrfa a ddilynodd dy fab I mewn I Jerusalem, a chyfnewid Hosanna am groeshoelier. Cynwrthwy â ni, pan fyddom ymysg ein teuluoedd yn ein cartrefi a'n cymunedau, I ddilyn di mewn cywirdeb calon ac I fod yn gyfiawn, yn amyneddgar, yn gariadus a thregarog wrth ymwneud am gilydd a'n cymdogion. Arglwydd, yn dy drigaredd, cliw ni a chymorth ni. Dad nefol, gweiddodd dy fab o'r groes a llef uchel, fy niw, pam y rwyt wedi fy ngadael. Dyrod yn erth i'r rhai sy'n gweiddi'n uchel mewn anobaith oherwydd ei poen, oherwydd ei galar, neu o'i cadw ar wahân mewn unigedd, enwedig yr rhai sydd yn hunan ynysu heb deulu na ffrindiau i'w cynorthwyo, a dyrwydd deimlo dy bresenoldeb i'w haol di. Arglwydd, yn dy drigaredd, cliw ni a chymorth ni. Dad nefol, yn awr ei farwolaeth, cyflwynodd dy fab ei ysbryd I ddwylo di. Arwain o farwolaeth I fywyd y rhai a fi farw, ac wrth I ni ei cyflwyno I ddwylo, derbyn di hwy mewn I deyrnas dragwyddol. Arglwydd, yn dy drigaredd, cliw ni a chymorth ni. Mewn ysbaid o ddistawrwydd, beth anrhydeddwn di a'n mawl ac a'n diolch, a chyflwyno ein hunain a rhai a garwn I ddofal di baid. Fel y dysgodd ein hiachawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Dyma gariad fel y morwyd, osturiaeth ai fel y llun,
Bu Crist farw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid, a dyma brawf Duw ei hun o'i gariad tuag atom. O Dad, cymorth ni ddilyn esiamplau ostyngeidrwydd mawr a'i ddyfalbarhad, a gwna ni'n deilwng o gael cyfran yn ei atgyfodiad. Bydded i'r Crist croeshoeliedig eich tynnu ato ef ei hun, sy'n sylfaen ddiogel ffydd, yn gynhaliwr cadarn gobaith, ac yn sicrwydd myddeiant pechodau, a bendith Duw holl alluog, y Tad y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac ydrigo gyda chwi yn wastad. Amen.